Uwaga, światła, kamera, akcja. Pyk! Moi drodzy kozacy. Wracają kozacy. Ci starzy kozacy, których może kojarzycie gdzieś z jeszcze waszego dzieciństwa. Jako pierwszą część, potem drugą. Wyszła część trzecia, znaczy jak ja to nagrywam, to ona w sumie jeszcze nie wyszła. Ja ją dostałem od twórców przedpremierowo. Tutaj to jest jeszcze taka wersja wcześniejsza. Tutaj nie wszystkie wersje językowe działają dobrze, między innymi tutaj wersja polska, niektóre podpisy są zepsute i tak dalej, dlatego korzystam tutaj z wersji anglojęzycznej i przepraszam, mamy tutaj kampanię, kilka kampanii, każda kampania ma swoje misje, my sobie tutaj możemy jest też oczywiście, jest też tutaj, albo nie, może kampanii nie, ale pokażę wam, jakbym dał randomową mapę. Patrzcie, nacje, które mamy: Austria, Francja, Anglia, Hiszpania, Rosja, Ukraina, Polska, Szwecja, Prusy, Wenecja, Turcja, Algieria. Także jest też możliwość oczywiście grania tutaj, grania sobie żołnierzami, czy tam, no w sumie to nie wiem jak to dokładnie wygląda, czekajcie, zaraz zobaczymy. Jakbym sobie wziął na przykład normalny poziom i na przykład weźmiemy Anglia i Polska. Nie wiem po prostu jakie tam są jednostki, czy są jacyś, czy jest husaria, czy jak to wygląda konkretnie tutaj w tej części. Tutaj ten kozak tytułowy, kozaczy. Ja w kozaków nigdy nie grałem jakoś bardzo dużo, bo ja też nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem RTS-ów. Ale tą grę bardzo dobrze kojarzę, bo gdzieś było o niej głośno. To jest gra bodaj... To jest gra białoruska, tak? O ile się nie mylę. Jak się mylę, to mnie poprawcie, ale chyba białoruska to jest gra. No i po prostu jeden z twórców się do mnie odezwał na Facebooku, czy bym nie chciał ograć, baba. Ja mówię, panie, za darmo, zawsze, wszystko. No i to może być ciekawe też właśnie głównie z kuli na możliwość grania polskimi oddziałami. Dobra. Kogo my tu mamy? To... Aha! My gramy... My gramy Anglikami niestety. No i tak ta gra wygląda. To jest taki materiał, tutaj za dużo nie zdziałam, ale chcę wam pokazać jak w ogóle ci kozacy się prezentują. Jak wygląda grafika. Grafika jest fajna, estetyczna, no dupy nie urywa, ale jak widać te jednostki są całkiem spoko. Są całkiem spoko wykonane. No i co? I musimy tutaj oczywiście dbać o ekonomię i tak dalej. Także w tym momencie tutaj widzimy węgiel. Możemy wbudować kopalnię. A tymi panami tutaj możemy wybudować w sumie drugą. Już będziemy mieli dwie kopalnie. Mamy węgiel, mamy surowce. Potem budujemy różne budowle, produkujemy armię. Budujemy porty, budujemy tam młyny. No i tutaj, tak jak widać, i się stopniowo rozwijamy. Niestety antypolsko mi przypadło grać Anglikami. Chociaż oni to tak, powiem wam, no tak średnio jak Anglicy wyglądają. Oni raczej jak tacy jacyś Szwedzi czy coś. Dobra, będziemy się rozbudowywać. Tu sobie wybudujemy ratusz miasta. Czekajcie, ja to musiałbym tą muzykę trochę ściszyć. O. Fajne jest to, że oczywiście wszystkie te nacje mają do siebie charakterystyczne budowle, czyli całkowicie inaczej te tutaj, które budujemy, czy porty, czy ratusze, one architektonicznie się oczywiście wyróżniają zależnie od tego, czy jesteśmy Anglikami, Polakami, czy gramy Szwedami. To jest bardzo spoko sprawa. I... O, proszę, no i tutaj jakiś Big Ben nawet jest. No i możemy sobie z niego, co możemy? Możemy wyprodukować, tak dziwnie brzmi, dzięki ratuszowi możemy sobie więcej tych peasant, czyli jakby to przetłumaczyć, sługa chyba najlepiej. Dobra, na razie nikt nas nie atakuje, na szczęście. Kowal, tu sobie wybudujemy warsztat kowala, czyli blacksmith. A co oni poszli tam do roboty chyba? Czy oni tak sobie po prostu tam weszli? Bo oni to chyba się nie nadają do pracy w kopalni. W kopalni to chyba muszą być wykwalifikowani rolnicy, górnicy. Dobra, manufacture agricultural equipment, żebyśmy mogli potem
wiecie, siać, orać i tak dalej. Dobra, ci niech powyłażą. Wiecie, ja tak naprawdę, no, niewiele w tego typu gry umiem, kieruję się tutaj doświadczeniem jakby z innych RTS-ów typu StarCraft. No, może nie jest najlepsze doświadczenie, Company of Heroes i tak dalej. Wszystko to działa zawsze na podobnych zasadach, jakby nie patrzeć. Dobra, postawimy sobie młyn. Baraki, no z baraków będzie można sobie już wytwarzać żołnierzy. Stable, czyli stadnina, będzie można mieć konnicę pewnie. Storehouse, czyli jakby to jakiś magazyn, coś takiego. Tutaj się, o, proszę, pięknie. Dobra, weźmy naszych pezyntów i wybudujmy może baraki gdzieś tutaj nieopodal ratusza. Jak to tak bez wojska? Jak to tak bez wojska? Dobra, tu potem możemy sobie ulepszyć. Ulepszamy sobie jakby technologię naszą zbierania potem zboża, dzięki czemu zbieramy więcej, szybciej i tak dalej. Dobra. Mamy baraki i możemy już sobie wytwarzać żołnierzy. O, tutaj też mamy ulepszony w tym momencie już ten wiatrak. Ten młyn raczej. Dobra, ulepszymy sobie, to jest też, tak, powiększymy sobie kopalnię. Dobra, chodźcie tutaj. I teraz możemy zrobić co? Akademię. Czekajcie, ja nawet nie wiem co robi akademia. Aha, ważne technologie i upgrade'y. Dobra, akademia gdzieś tutaj przy Town Hallu. A tak, średnio mi te miasto wyłazi, no. Nie ma to, że tak powiem, kształt miasta nie został zachowany. Tylko czekać, aż mnie krwiożerczy Polacy zaatakują. Bestie ze wschodu. Taki widz oczywiście. Oni tu patrzcie, jak małe samochodziki zapierdzielają. No. Bardzo dobrze. A my sobie będziemy już co? Pikinierów, muszkieterów. Physical training, proszę, zrobimy od razu. O, i jest. Angielski XVII-wieczny pikinier. Ładne, oni są naprawdę dopracowani, może to na YouTubie jakoś szczególnie nie widać. Ale to wszystko tutaj wygląda bardzo spoko. Dobra. Low on food. Produkt są... Mało jedzenia! A z czego ja mam wytwarzać? Z czego ja mam, kurde, wytwarzać jedzenie, no? Muszę chleb jakiś robić. Z tych zbiorów. O, tu jest kopalnia w ogóle złota. Czekajcie, gdzie są moi? Także... A, czyli to takiej normalnej kompanii, normalnej... A nie, coś źle wybrałem po prostu. Dobra, tu będziemy mieli kopalnię złota. Tu sobie zgrupujemy tych żołnierzyków. Oni niech tutaj pomogą. Ci też. Nie mogę niektórych jednostek wytwarzać po prostu, jak jestem low on food. Dobra, tu sobie zgrupujemy moją dzielną armię Imperium Brytyjskiego. Znaczy Anglii w sumie, mówiąc precyzyjniej. Można wytworzyć sobie dramera, czyli bębniarza i oficera. On tam zwiększa morale w trakcie bitwy. Tutaj można powiększyć sobie atak bronią. Dobra, wyprodukujemy, że tak powiem, oficera. Dobra. Musimy w ogóle zbierać zboże. Musimy sobie powytwarzać więcej naszych sługów, którzy by zboże zbierali, no i potem wiadomo. O, patrzcie, jak koszą. Będziemy produkować żarcie, będzie można jednostki produkować i tak dalej. Dobra, tych sobie damy tutaj, kopalnia jest wytworzona. I teraz pytanie jest, czy kopalnia działa, jak tam nikogo nie ma? Chyba tak, to jest tylko taka opcja, że oni mogą wejść i sobie wyjść. Dobra, tu już mamy dzielny oddział.
oficerem nawet. Kurczę, nie pamiętam jak to się robiło, żeby można było formacje ich robić. A, bo tu jest w ogóle jeden te... jeden się zapodział. Aha, trzeba mieć bębniarza. Trzeba mieć bębniarza do bosza, żeby zrobić... żeby zrobić sobie szyk, jakąś formację. No i tak to wygląda, moi drodzy, no i z tego można by było robić bardzo długie filmy i rozbudowywać się, i budować wielkie miasta, i budować potężne metropolie. Ja tylko chciałem wam pokazać, że jeżeli byście jeszcze nie wiedzieli, to jest kolejna część Kozaków. Ja tą grę będę pewnie na streamach ogrywał, bo to jest taka gierka, którą sobie można fajnie odpalić na spokojnie i gdzieś tam grać nawet przez kilka godzin. No to jest tak ciężko tę grę pokazać w krótkim materiale, a ja też nie chcę jakoś przedłużać, żebyście mieli w ogóle jakieś... żebyście po prostu byli świadomi, że kolejna część jest. Także zróbmy coś szalonego. Ja sobie taki mały Londyn zbudowałem. Jakby tak budowali miasta jak ja zbudowałem, to by była masakra. Dobra, możemy sobie jeszcze powytwarzać żołnierzy, bo mamy już tutaj... mamy już... takie możliwości. Odkrywamy teraz tereny Dzikiego Wschodu. Mamy pełno węgla po drodze, tutaj mamy rudę, mamy złoto, to by się szło pięknie rozbudowywać. Zobaczymy, czy natrafimy tutaj w ogóle na jakiś... kurde... na jakichś Polaków. Gdzie ci nasi żołnierze są? Patrzcie, to jest taki... to jest oddział bojowy. A w ogóle można tutaj kamerę obracać tak jak w Company of Heroes? Nie, tutaj chyba nie ma takiej opcji. Chyba, że ja o tym nie wiem. Ale to już sobie sprawdzę później. No nie ma nikogo. Czyżbyśmy tu byli sami, ale chyba nie. Dwie armie były wybierane. Tutaj jakieś góry. Może to już góry świętokrzyskie. A myślałem, że w ogóle, że mapka będzie cała, że mapka się będzie odkrywała po kolei, ale widzę, że to trzeba mieć tam swoich ludzi po prostu, że nie ma czegoś takiego, że zostaje ten obszar już odkryty i jest podświetlony. To by w sumie było za łatwe. Chyba w sumie w żadnym RTS-ie tak nie jest, jak teraz myślę. Chociaż nie, w StarCraftie chyba się odkrywała. No ale to jest jednak co innego. Patrzcie, jak dumnie maszerują. Czy takie mundury mieli Anglicy w ogóle w XVII wieku? Dajcie znać, bo ja w tych rejonach czasowych ramach raczej się nie bardzo interesuję. Dobra, nie znajdziemy chyba tych Polaków. Co ja tu będę łaził jak ta dupa? Widzimy cię, moi drodzy, jak to wygląda. No, Kozacy 3. Na pewno jest wśród was wielu ludzi z sentymentem do kozaków, także tak to między innymi wygląda. Ja jeszcze będę tę grę pewnie pokazywał niejednokrotnie. Dziękuję wam pięknie za uwagę, moi drodzy. Zostawcie łapkę pod filmem, jeżeli wam się podobał, jeżeli się dowiedzieliście czegoś, bo na przykład, że taka gra w ogóle wyszła. Zapraszam was na Facebooka, na G2A i inne. I dziękuję za uwagę i trzymajcie się, aż mi sławka wypadła i cześć.